Mimi sijaoa. Unanielewa? Eh, watu wa Nyamira, my sister, mko hapa, muone vile mtaniokoa. Kwa sababu mheshimiwa, siku ya harusi yangu nataka uvae suti namna hii. Na unajua ningekuwa na mtu kwa nyumba ananiambia ni, ni, mnaona nimevaa namna hii kama mtu anaenda disco. Kwa hivyo ningekuwa kwa nyumba na mtu ameniambia kutoka huko Kisii, ananiambia mheshimiwa, vaa suti, ningekuwa nimevaa suti. Sasa unajua huwezi kujua mjumbe ni huyu ama ni mimi. Kwa hivyo mheshimiwa eh, gavana mtarajiwa na mheshimiwa eh, women rep mtarajiwa, tafadhali hapa West Mugirango na my brother nimeonaona hapa hivi, lakini mtanipanga. Asanteni sana. Oh, Irene watanipanga na pia best man wangu atakuwa the one and only mjumbe kutoka Kitutu Chache North, Mr. Mheshimiwa, acha ninyamaze hiyo, Mheshimiwa eh, Japhet Nyakundi, my good brother aka Mr. Kenda karora omonto. Aro buna momoroche abwate amaiso amanene karora are kabisa otogori buna togoroga iga. Ande onsi tokoenda bagotogori igoro raba. Bono iga abanto baminto, morende, morigererie mono, morigererie tatogori nende agwere gane nagwere ekona bosa. Lakini konya komosabera tore, nere anyore obokombe korwa, anyore esani korwa, omonto orache komokonya. Ee, buna inche nainche mbwate omonto ogonkonya, oroche buna ndagerete buya, mbwate egetore, Inki agoteba ng'a mbwate egetore ekenene? Aye okigete egetore eke ne chinsiaga akoria? Mbuya mono. Sairi okwanire aya aye, mpaka osabire omokungu, gose baria bamito gaki. Kwaigure Jafeti gakomotebia, eh, eh, narenge naende sobo. Naende agateba, Ororire omonto. Bono inche sairi nimekuwa confused kidogo hata mimi. Na inche nabeire confused ase rimo. Nonye mbunge iga aria abanto mbaro bare single baka baborende. Aye nkwanya korora bamino babo. Gose bara baminto. Lakini oyo egento atabatebia ekeene, ekeene nekemo gioka atabatebi, tari ekeene nakwane ekeene lakini egento nkere atabatebi. Omweshimiwa o Zaidi Janda nomoislamu, tari mokristo. Oyo nomoislamu. Eh, abaislamu ande onsi ase bagochia bagotebia bare single okoba bataraikia abakungu bane. Bono, bono aye okomogosi bosa. Bono iga Zaid Abwate oyomo, otigairi batato. Riria arenge bwogo aroche omonto, na rero naende ororire omonto, igo tarakora sabu. Eyio nere esabu, ekiagera abwate omokungu ore oyomo. Bono iga abwate omokungu oyomo na abana, lakini ase Abaisilamu Igo tarakora igo agoka kare ekiagera omokungu oria oye Nairobi are oboka korwa Kisii bosongo bweka bono atagete oyo obosongo naye nontebi togocha iga tware kegari nere eyemo ororire amaremo iga namaya mono atagete kogora omochie igaa Nyamira iga akorigia omokungu o Nyamira bono egento sairi nkobokani iga ekiagera intwe tore igaa intwe nabakristo. Aaga ase togokwana nekanisa ime, ekanisa yaito ya Adventista, intwe ntori konyuoma bakungu babere, tari bane, babere. Igo ntoraike, ntoraika, ntoraika nonya mbabere, intwe ntori konyuoma bakungu barenge? Intwe ori ori kwanyorire oyomo nere omokungu oo, gose bare Abadventista, gose nabo ere igo? Bono aye toche togosabera otebe sema Bwana Yesu.